Og̃uahẽ avei hendápe escriba peteĩ, ohendu ra'e ichupe oñe'ẽjoapíramo. Ha oikuaa pype ombohovái porã hague Jesús ichupekuéra, oporandu ichupe, Mba'épa pe Tupã rembiapokapy tuvichavéva? Ha ombohovái chupe Jesús, Pe tuvichavéva niko upe he'íva, Ehendúke Israel, karai ñande Tupã niko karai peteĩ añónte. Rehayhu va'erã Tupã nde Járape, nde py'aite guive, opaite ne ánga reheve, opaite ne arandukue reheve ha opaite ne mbaretekue reheve. Ha pe mokõiha he'i avei, Rehayhu va'erã nde rapichápe nde rejehayhuháicha nde jupe voi, ndaipóri tuvichavéva ko'ã mokõigui. Ha he'i chupe upe escriba, Iporã mbo'ehára, añete upe eréva peteĩnteha Tupã, ha ndaipóri ambue ha'eñoiténte. Ha pe ichupe jahayhu ñande py'aite guive, ha opaite ñane arandukue reheve, ha opaite ñane ánga reheve, ha opaite ñane mbaretekue reheve, ha jahayhu ñande rapichápe ñande jajehayhuháicha ñandejupe voi, mba'eguasuve opa tymba ojejuka ha ojehapýva altar ariguágui. Ohechávo Jesús oñe'ẽ porã hague, he'i chupe, Namombyrýi reime Tupã Rréinogui, ha avavéma noporandusevéi chupe.